tervitus kõigile jalgpallisõpradele tuuliselt Saaremaalt. Rõõm kõiki veel kord tervitada, kes olete nõuks võtnud järgnevale kohtumisele kaasa elada. Päris palju ja neid on ka juurde tulemus. Ja ühe tähtsa numbri tahaksin veel ära öelda. Nimelt täna, just nimelt täna 21 aastat tagasi FC Kuressaare loodi Sander Seeman. Ja poolkaitses on veel vasakul Sander Laht ja paremal Rasmus Saar. Ees on poolkaitses Ivar Maar ja Maarja Sternja, ees ründaja Marek Suursaar. Vahepeal on aga löönud mehed juba värava, väga kiirelt Viljandi sai sellega hakkama. Väljakul joosta siis fännid, kes on ennast taga lüüdene ohtlik moment ja olemas! 1-1! Väga hea ja täpne tsenderdus tuli värava alla ja Karl-Ivar Maaril selles olukorras ei jäänud muud üle, kui täpselt peaga pall väravasse lükata. Ja tuletan siis meelde, et tegu on Viljandi tuleviku mängijaga eelmisest aastast. Otsib seal oma ründajaid, aga ilusti on kaitseliin vahel tsenderduse. Nõmm sai napid käed vahele, Saar lööb peale ja Maarja Stern on mees, kes selle värava lööb ja 21. minutil FC Kuressaare 2-1 juhtima viib. Publik on siin hakanud hüüdma ka kure, see kord ei tekinud, aga nüüd on pisut kauemaks jäänud juba pall kähtuda puuesti peale, aga no, nagu saarlased ütlevad, et tuli välja Tafka pomm. Võitnud ja peavõitlus, et enne tänast kohtumist oli see number 5-5, aga nüüd Ellari Valmas eksib ja saab läbi. Oi, kui ja moment oli praegu Viljandi meestel. See oli suurepärane võimalus ja ma on ohtlik olukord seal ja nüüd saab peale löögile. Ai, Maar. Maaril oli hea olukord, aga Kuressaare liikunud Viljandi väravalla. Oi, kohtunik näitab penalti. See on penalti väga nahaalselt praegus. Lükkas õunab käega selga Karl-Ivar Maari ja kas tuleb? Nii, Valmas ja Nõmm ja Elari Valmas viib Kuressaare juhtima selles mängus 3-1 ja FC Kuressaare juhatuse liige, mees, kes on vastutuse võtnud sellest, et FC Kuressaare läheks hästi, teeb ka oma traditsioonilise tantsu selles kasti nurgas Kuressaare väljapooleku ja nüüd siis post annab pika palli juhkam. Tsenderdus ja väga hea moment. See oli nüüd ohtlik olukord ja näitab, et tulevikumehed on võimelised veel midagi. No, see vasunakoorid siin kunstmuru väljaku annavad teada seda, et FC Kuressaare on selle kohtumise 3-1 võitnud. Esimesed 3 punkti aastal 2018 Premium liigas on teenitud. Aitäh kõigile, kes sellele kohtumisele kaasa elasid.